Kikino, gdzie masz frajerku? Gdzie jest frajerka? Gdzie jest frajerka? Gdzie masz frajerku? Gdzie masz frajerku? Gdzie? Gdzie masz tę frajerku? Kikino. Gdzie? Gadaj. Gdzie ją masz? Gdzie masz tę frajerku? Gadaj ją. Gadaj tę frajerku. Zaszczekaj nam. Zaszczekaj, gdzie? Zaszczekaj nam. Kiki. Kikino. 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 Gdzie masz tę frajerku? Zaszczekaj na nią. Gdzie ją masz? Kiko. Otworzył się. Teraz. Otworzył się? Filmuję. Otworzył? Aha. Pokaż. No chodź, idziemy. Chodź. Ako się otworzył? Chodź. Kiki, sadnij się pięknie. Sadnij się. Sadnij się. A daj mi patku. Daj mi patku. Daj patinu. Popros pięknie. Popros pięknie patku. Chodź, idziemy. Chodź. Jako byśmy koszty. Chodź tu do hopa. Chodź. Chodź hopa. Chodź. Chodź hopa. Chodź. Tak. Dobrze się hopa.